מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ' עמוד ב' מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד, געווען א שאלה, וואס איז אויף ראש השנה, דערמאן איך ראש חודש, אדער דערמאן איך נישט ראש חודש? האט די גמרא געזאגט, נאך אהין און צוריק גיין זאגט די גמרא יא, בעצם דערמאנט מען ראש חודש, נאר יעצט איז געווען נאך א שאלה, מאך איך א עקסטערע ברכה דערפאר, אדער ניין איך מאך נישט קיין עקסטערע ברכה דערפאר? האט די גמרא געברענגט א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, האט די גמרא געזאגט אז אויב וועסטו זאגן אז אז מען זאגט טאקע עקסטערע ברכה מען דערמאנט ראש חודש אויף ראש השנה, אויב אזוי קומט אויס דא ס'דא א ברייתא, די ברייתא איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי און בית הלל, וואס די שאלה איז אויף אויף מוסף ראש השנה וויפיל ברכות זאג איך, זאג איך צען ברכות? אדער ניין זאג איך נאר ניין ברכות, בית שמאי האט געזאגט אז וואס מ'זאגט צען ברכות, הייסט די צען ברכות זענען די דריי נארמאלע אבות, הייסט נאר אזוי ווי מ'זאגט יעדן טאג מיט די דריי לעצטע, הייסט די ערשטע דריי מיט די לעצטע דריי, שפעטער אינמיטן איז דא מלכיות זכרונות שופרות, האסטו ווייטער דריי, און אין מלכיות ליגט די חלק פון יום טוב, שפעטער נאך איין ברכה פון שבת, אזוי געהאלטן בית שמאי, בית הלל געהאלטן ניין, מ'זאגט נאר ניין, מ'זאגט די ערשטע דריי מיט די לעצטע דריי און אינמיטן רעדט מען פון שבת און פון מלכיות זכרונות שופרות וואס דארט ליגט יום טוב אויך אינעווייניג. האט די גמרא געפרעגט, אויב זאגסטו אז וואס? אז מען דערמאנט ראש חודש און ראש השנה, אויב אזוי לפי בית שמאי וואס איך זעה אז יעדע זאך האט זיך א עקסטערע ברכה אזוי ווי איך זעה אז למעשה שבת האט א עקסטערע ברכה, אויב אזוי לכאורה וואלט איך געדארפט פאר ראש חודש מאכן נאך א ברכה, מילא זאגט די גמרא וואלט איך געדארפט האבן 11 ברכות, וואלט לפי בית שמאי אז איך זאג אז יעדע זאך דארף זיין א עקסטערע ברכה, אויב אזוי וואלט איך געדארפט האבן 11 ברכות, האט די גמרא געזאגט ניין, שאני ראש חודש אז איך זעה ביי ראש חודש אזוי ווי ביי שחרית ביי מעריב, אז ראש חודש האט נישט קיין עקסטערע ברכה, נאר מען איז עס כולל צווישן אנדערע תפילות, אדער מען זאגט פשוט מען דערמאנט עס דורך יעלה ויבוא, מילא זעה איך אז ראש חודש מאכט נישט קיין עקסטערע ברכה פאר זיך אליינס, ממילא זאגט די גמרא, אויב אזוי אויכעט לגבי ראש השנה, זעה איך מאכט ראש חודש נישט קיין עקסטערע ברכה, און מילא באמת בית שמאי האלט טאקע יא אז מען דארף מאכן א עקסטערע ברכה, מען דארף דערמאנען ראש חודש, אז יעדער איז מסכים צו דעם, נאר עקסטערע ברכה פאר ראש חודש פאסט נישט, ווייל בעצם מען זעט אויף אנדערע פלעצער אויך ביי אנדערע תפילות אז ראש חודש מאכט נישט קיין אייגענע תפילה. איז דא מער צו אנהייבן די גמרא. ווייל מ'טוט אנהייבן מיט די צוויי פינטלעך. זאגט די גמרא וכולל עצמו תנאי. די גמרא האט פריער געזאגט אז וואס? אז מ'איז ראש חודש איז א חלק פון די תפילה ממילא דערמאנט מען נישט ראש חודש עקסטער אליינס. זאגט די גמרא אבער למעשה וכולל עצמו תנאי. דאס וואס מ'דערמאנט א תפילה אין א אנדערע תפילה, ס'הייסט צו זאגן ראש חודש אינערהאלב פון א צווייטע תפילה, דאס איז א מחלוקת. אז די גמרא זאגט אז וואס? דתניא אונז האבן געלערנט, שבת שחל להיות בראש חודש, שבת וואס פאלט אויף ראש חודש, או בחול המועד, אדער שבת חול המועד, איז די הלכה אזוי, ערבית, שחרית און מנחה מתפלל כדרכי שבעה, זאגט ער נארמאל, דאווענט ער נארמאל די שבע ברכות, הייסט די דריי ערשטע, דריי לעצטע, און אינמיטן האסטו דיין תפילה פון שבת. ואומר מעין המאורע בעבודה, און אויף למשל אויף ראש חודש זאגט ער יעלה ויבוא, אדער אויף חול המועד זאגט ער יעלה ויבוא און זאגט ביום חג המצות הזה חג הסוכות הזה, און ראש חודש זאגט ער ביום ראש חודש הזה. הייסט נישט אז מען דערמאנט א עקסטערע תפילה פון ראש חודש, נאר וואס מען לייגט עס אריין ביי יעלה ויבוא ביי עבודה ביי רצי. רבי אליעזר אומר בהודאה, נישט אז מען זאגט עס ביי רצי, נאר מען זאגט עס ביי הודאה אזוי ווי אונז זאגן ביי על הניסים. ואם לא אמר, אבער אויב האט ער נישט געזאגט, הייסט אויב האט ער פארגעסן צו זאגן מעין המאורע, ס'הייסט ער האט פארגעסן צו זאגן יעלה ויבוא, דעמאלטס מחזירין אותו, ברענגט מען אים צוריק און ער דארף נאכאמאל אנהייבן. ובמוספין, אבער ביי מוסף מתחיל בשל שבת, הייבט ער אן מיט די נארמאלע תפילה פון שבת, און מסיים בשל שבת, ואומר קדושת היום באמצע, און אינמיטן דערמאנט ער קדושת היום. אזוי זאגט די גמרא, דאס איז געווען שיטת תנא קמא מיט רבי אליעזר. רבי שמעון גמליאל ורבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומרים, וואס גראדע די פאר האט מען שוין געהאט אין די פריערדיגע, ס'הייסט די סעט, זאגט די גמרא, זאגן זיי אז וואס כל מקום שזקוק לשבעה, יעדע פלאץ וואס מען דארף זאגן שבעה, מתחיל בשל שבת ומסיים בשל שבת, הייבן הייבט מען אן מיט שבת, ענדיגן ענדיגט מען מיט שבת, אבער ואומר קדושת היום באמצע, אבער קדושת היום דארף מען זאגן באמצע א חלק פון די תפילה. איז מילא זאגט די גמרא, זעה איך דא אז וואס? אז רבי שמעון גמליאל מיט רבי יוחנן זיי האבן געהאלטן אז מען קען נישט זאגן יעלה ויבוא, יעלה ויבוא איז נישט אזא זאך וואס מען זאגט, נאר וואס? מען נעמט די תפילה, מעין המאורע, ס'הייסט מען נעמט למשל ראש חודש, און מען לייגט עס אריין א חלק פון די תפילה, מילא זיי האלטן אז וואס? אז מען איז עס כולל אין א צווייטע תפילה, מה שאין כן תנא קמא מיט רבי אליעזר זאגן ניין, מען איז עס נישט כולל אין די תפילה, כולל איז נישט דא אזא זאך, מען זאגט נישט איין תפילה אין די צווייטע תפילה, נאר אויב ס'איז ראש חודש, אדער למשל חול המועד, דעמאלס זאג יעלה ויבוא ביי עבודה, צו צו שפעטער ביי הודאה, דאס איז נאר מחלוקת ווי מען זאגט עס. אבער דאס אליינס אז מען זאל עס כולל זיין איין תפילה אין די צווייטע, איז נישט, איז זאגן זיי האלטן זיי נישט פון דעם. און ממילא זאגט די גמרא, דאס וואס דו האסט פריער געזאגט, אז קען זיין אז די איינציגסטע זאך וואס ער זאגט יא, זאל עס כאטשיג כולל זיין אין א צווייטע תפילה, זאגט די גמרא, דאס איז בעצם א מחלוקת וואס אונז האבן דא צווישן תנא קמא מיט רבי אליעזר מיט רבי שמעון גמליאל מיט רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה. זאגט די גמרא, למעשה מאי הוה עלה, וואס איז למעשה געבליבן? זאג איך יא ראש חודש, דערמאן איך ראש חודש אויף ראש השנה אדער ניין איך דערמאן עס נישט? זאגט די גמרא אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, זכרון אחד עולה לכאן ולכאן, וואס זכרון אחד הייסט אזוי ווי מען האט געזאגט אין די גמרא פריער, ביידע ווערן אנגערופן זכרון סיי ראש השנה סיי ראש חודש ווערן אנגערופן זיכרון, און ממילא זאגט ער אז וואס זכרון אחד עולה לכאן זכרון אחד עולה לכאן ממילא מען זאגט דערמאנט מען נישט ראש חודש עקסטרא. וכן אמר רבה, און אזוי האט אויך רבה געזאגט, אז וואס, זכרון אחד עולה לכאן ולכאן, ווען מען זאגט ביום הזכרון הזה, גייט עס סיי אויף ראש חודש, סיי אויף ראש השנה, ממילא פעלט נישט אויס צו דערמאנען עקסטער ראש חודש אויף ראש השנה. זאגט די גמרא ווייטער, ואמר רבה, כי הוינן בי רב הונא איבעיא לן, ווען אונז זעמיר געווען ביי רב הונא, האט מען געפרעגט, אזוי ווי די גמרא פריער, וואס איז שייך דא, די גמרא פריער איז אויך געווען אז רבה איז געווען ביי רב הונא האט מען געפרעגט א שאלה דערמאן איך ראש חודש אויף ראש השנה, זאגט ער יעצט נאך א זאך וואס מען האט דערמאנט דארט וואס מען האט געפרעגט רב הונא, זאגט די גמרא אז וואס, מהו לומר זמן בראש השנה וביום כיפורים, וואס איז די הלכה, זאג איך זאג איך זמן, דאס הייסט זאג איך שהחיינו אויף ראש השנה מיט יום כיפור, איז דא א חיוב צו זאגן שהחיינו, וואס די שאלה? זאג איך אזוי, כיוון דמזמן לזמן אתיא אמרינן, זאג איך וויבאלד למעשה קומט פון צייט צו זייט, מילא פאסט זאגן שהחיינו וקיימנו מ'איז אנגעקומען צו לזמן הזה, או דילמא ניין, כיוון דלא איקרי רגלים לא אמרינן, וויבאלד ס'ווערט נישט אנגעקומען רופן קיין רגלים, ס'הייסט רגלים טייטש איז א זמן, א צייט, ס'איז א רגל, ס'איז א צייט פון עפעס, מילא אויף אזא צייט פאסט צו זאגן שהחיינו וקיימנו לזמן הזה, אדער ניין, ס'איז נאך א זאך אז ס'איז דא א שפעציעלע שמחה, יום טוב איז דא א שפעציעלע שמחה, מילא פאסט צו זאגן שהחיינו, אבער קען זיין, ראש השנה אדער יום כיפור, איז נישט קיין זמן שמחתינו, איז נישט קיין שמחה'דיגע צייט, מילא אפשר נישט דא קיין חיוב צו זאגן שהחיינו. זאגט די גמרא לא הוה בידיה, האט רב הונא נישט געוואוסט ווי אזוי צו ענטפערן. כי אתו בי רב יהודה, ווען מיר קומען פרעגן רב יהודה די זעלבע שאלה, אמר האט ער געזאגט, אנא אעקרא חלתא נמי אמרינן זמן, איך זאג אפילו שהחיינו אויף א דלעת, און מילא זאגט ער, אויף וואס א שאלה, אפילו אויף א דלעת, א נייע פרוכט, א מענטש האט א נייע פרוכט, למשל דא רעדט נישט פון א בגד, אבער א נייע בגד קען מען זאגן שהחיינו, און מילא אז איך זאג אויף א נייע פרוכט קען איך זאגן שהחיינו איז אוודאי אויף יום טוב ראש השנה ויום כיפור אוודאי זאל איך זאגן יא, קען איך זאגן שהחיינו. אמר ליה האבן זיי אים געזאגט, רשות לא קא מיבעיא לי, מיין שאלה איז נישט געווען צו איך מעג זאגן, דאס ווייס איך אוודאי אז מעגן מעג איך זאגן אזוי ווי איך מעג זאגן אויף א פרוכט קען איך אוודאי זאגן אויף ראש השנה יום כיפור, נאר כי קא מיבעיא לי חובה, מיין שאלה איז נאר געווען לגבי חובה, איז דא א חיוב צו זאגן שהחיינו ווען עס קומט צו ראש השנה יום כיפור אדער ניין? מאי, וואס איז די הלכה? מוז איך זאגן, אדער ניין מוז איך נישט זאגן? איך ווייס אז איך מעג זאגן, ווייל כל שכן אז איך קען זאגן פאר פרוכט קען איך דאך אוודאי זאגן פאר ראש השנה יום כיפור, נאר דא געווען די שאלה צו האב איך א חיוב צו זאגן צו נישט, אמר ליה רב, אמר ליה האט אים געזאגט, רב ושמואל דאמרי תרוייהו, רב מיט שמואל זיי זאגן ביידע, אין אומרים זמן אלא בשלש רגלים, די איינציגסטע צייט וואס מען זאגט שהחיינו, דאס איז דווקא ביי שלש רגלים, און ממילא זאגן זיי אז ער געהאלטן אז רב ושמואל האט ער געזאגט אז זיי האבן געהאלטן ניין מען זאגט נישט קיין שהחיינו ביי יום כיפור מיט ראש השנה ווייל דאס איז נישט קיין שלש רגלים די איינציגסטע צייט ווען ס'פאסט צו זאגן שהחיינו איז דווקא ביי שלש רגלים מה שאין כן דא פאסט נישט צו זאגן. פרעגט די גמרא, מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, אין פסוק שטייט אין קהלת שרייבט שלמה המלך תן חלק לשבעה וגם לשמונה, געב א חלק פון זיבן און אויך פון אכט, איז דא צוויי פירושים וויאזוי מ'לערנט דעם פסוק, איז רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט, שבעה, וואס רעדט זיך די פסוק געב א חלק פון זיבן, זאגט ער אלו ז' ימי בראשית, געב א חלק פון די ז' ימי בראשית וואס איז שבת, האסט זיבן טעג געב איין חלק פארן באשעפער, שמונה, געב אכט, פון די אכט וואס זאלסטו געבן, אלו ח' ימי מילה דאס זענען די אכט טעג פון ימי מילה, הייסט דו האסט די אכט טעג איז איין טאג זאלסטו געבן ווייל דאס איז די שמיני למילה. רבי יהושע אומר, רבי יהושע זאגט, די אנדערע פשט, שבעה אלו שבעה ימי פסח, זיבן רעדט זיך פון די זיבן טעג פון פסח, שמונה דאס זענען אלו שמונה ימי חג, דאס איז די יום טוב מיט די שמיני עצרת. יעצט כשהוא אומר, ווען די פסוק זאגט וגם, בעצם וואלט דאך געקענט שטיין אין פסוק תן חלק לשבעה ולשמונה, וואס שטייט וגם? איז די גם זאגט ער דרשנ'ט ער וגם לרבות עצרת, דאס איז שבועות וראש השנה ויום כיפור, און ראש השנה מיט יום כיפור, מאי לאו? וואס וויל די תורה מיר זאגן, וואס וויל שלמה המלך מיר זאגן מיט דעם פסוק, וואס דארף מען טון, וועלכע חלק זאלסטו געבן פון דעם, זאגט ער לזמן, מאי לאו לזמן, אז דאס קומט צו זאגן אז וואס מען זאגט שהחיינו איז סיי אויף ראש השנה, סיי יום כיפור, סיי שבועות, פסח, סוכות, יעדע יום טוב זאג איך זאג איך שהחיינו, ס'הייסט דאס איז תן חלק, געב א חלק, ס'הייסט געב א שהחיינו, געב א, זיי מודה, זיי דאנקבאר פאר וואס דו האסט. זאגט די גמרא, ניין. לא, ניין, עס איז נישט קיין ראיה, אפשר לברכה, אז וואס ביי די תפילות ווען מען דאווענט זאל מען זאגן די ברכה זאל מען דערמאנען פון יום טוב, אבער נישט דווקא אז מען רעדט דא פון טאקע פון שהחיינו, האסט נישט, זאגט ער אפשר האסט נישט קיין ראיה, און ער זאגט אז וואס, הכי נמי מסתברא, אזוי איז אויך מסתבר אז ס'רעדט דווקא לברכה אבער נישט פון שהחיינו ווייל דאי סלקא דעתך לזמן, אויב ווילסטו זאגן אז וואס די גאנצע זאך איז לזמן, די פסוק קומט צו זאגן מ'זאגט שהחיינו, אויב אזוי זמן כל שבעה מי איכא, הייסט דא די פסוק שטייט דאך תן חלק לשבעה וגם לשמונה, איז פשט איז פאר זיבן טעג פאר אכט טעג זאלסטו געבן, זמן פאסט דאך נישט צו געבן זיבן טעג אדער אכט טעג, זמן מאכסטו איין מאל און ביסט יוצא געווען, און ממילא זאגט ער לכאורה איז עס מער מסתבר אז וואס אז ס'מיינט צו זאגן לברכה, און לברכה מאכט זי טאקע יעדן טאג ממילא מאכט עס מער אז מער היגיון צו זאגן אז ס'גייט אויפן ברכה. זאגט די גמרא ניין, הא לא קשיא, דאס איז בכלל נישט קיין קשיא, דו ווייסט באמת רעדט מען טאקע יא פון שהחיינו, איי וואס זאגסטו וואס איז זיבן וואס די אכט, זאגט אזוי דאי לא מברך האידנא מברך למחר ליום אחריתא. איכרע, אדער קען ער מאכן אויפן נעקסטן טאג, דאס הייסט צו זאגן אז בעצם רעדט מען טאקע די פסוק רעדט יא פון שהחיינו, און תן חלק מיינט געב א שהחיינו, זיי זיי דאנקבאר, איי וואס זאל איך מאכן זיבן טעג אדער אכט טעג, איז פשוט אז דו האסט נאכנישט געזאגט דעם פריערדיגן טאג זאלסטו זאגן נעקסטן טאג, אזוי אז קענסטו זאגן יעדן טאג קענסטו זאגן די ברכה פון שהחיינו. פרעגט די גמרא איי מכל מקום בעינן כוס, מען דארף דאך האבן א כוס, נארמאל מען נעמט בעצם די שהחיינו האט דאך נישט קיין שייכות צו קידוש, אונז מאכן שהחיינו ביי קידוש, בעצם האט דאך נישט קיין שייכות נישט, נאר וואס מען נעמט א כוס צו זאגן א דבר חשיבות, מען ווייזט איך מאך שהחיינו פאסט צו מאכן מיט א גלאז וויין, און מילא זאגט ער אויב אזוי, אויב האסטו אז וואס מען דארף עס קענען זאגן אלע זיבן טעג אדער אלע אכט טעג יום טוב קען מען זאגן שהחיינו, מכל מקום בעינן כוס, און רש"י זאגט אז רוב מענטשן האבן נישט געהאט קיין כוס, זיי האבן נישט געהאט קיין וויין אינמיטן יום טוב, מילא וואס ווי אזוי קען איך זאגן שהחיינו? קען איך נישט זאגן שהחיינו אנע דעם. זאגט די גמרא אויב אזוי אפשר לימא סייע ליה לרב נחמן, אפשר איז דאס א ראיה צו רב נחמן, דאמר רב נחמן, זמן אומר אפילו בשוק, אז מען מוז נישט האבן קיין כוס, נאר וואס מען קען אפילו זאגן שהחיינו, סתם מיט אויפן שוק, סתם א מענטש שטייט אין גאס און ער טראכט פון דעם זאגט ער שהחיינו וקיימנו, מוז נישט האבן קיין גלאז וויין דערמיט. זאגט די גמרא ניין, הא לא קשיא, דאס איז נישט אזא קשיא, פשוט א קשיא פאר מעשה דו פרעגסט דאיקלע ליה כוס, ער האט יא א כוס, און ממילא ווען דער פסוק זאגט אז וואס תן חלק רעדט זיך טאקע פון שהחיינו, און ער זאגט פשוט אז האסט שוין געזאגט שהחיינו פון ערשטן טאג קענסטו זאגן א צווייטן טאג פון דריטן טאג קענסטו זאגן אלע זיבן אדער אכט טעג פון יום טוב קענסטו זאגן שהחיינו. זאגט די גמרא ווייטער, הא תינח, דאס איז זייער גוט עצרת וראש השנה, אויף עצרת ראש השנה פארשטיי איך זייער גוט אז וואס אז איך קען זאגן איך האב א כוס ווען ס'קומט מיך אונטער א כוס קען איך זאגן טאקע שהחיינו, אבער יום הכיפורים היכי עביד, וואס גייסטו מאכן ביי יום כיפור, יום כיפור קען ער דאך נישט טרינקן, קענסט דאך נישט האבן קיין כוס מילא ווי זאל ער דעמאלס זאגן שהחיינו? אי מברך עליה ושתי ליה, ווילסטו זאגן אזוי, ווייסט וואס, מאך א ברכה, און שפעטער שתי ליה עס איז גיין טרינקען, עס הייסט מאכן שהחיינו ווי יום כיפור, און שפעטער זאלסטו גיין טרינקען, זאגט די גמרא ניין, כיוון דאמר זמן, איינמאל וואס האט שוין געזאגט זמן, קיבלה עליה ואסר ליה, האט ער שוין מקבל געווען אויף זיך די יום טוב, מילא יום כיפור איז שוין אריינגעקומען, מילא יעצט איז שוין אסור בשתיה, יעצט מעג ער שוין נישט טרינקען. דהאמר ליה רב ירמי' בר אבא לרב, מי בדלת, ס'איז געווען דארטן א מעשה, אז רב אבא בר דער רבי ירמי' בר אבא געזאגט צו רב אז רב איז געווען ביי די מעשה דארטן האט ער געזאגט אז ס'איז געווען ס'איז געווארן טונקל ס'איז געווען ערב שבת און ס'איז געווארן זייער טונקל דרויסן די עננים ס'איז געווען ווערי cloudy און מילא האט ער געמיינט אה ס'איז שוין שבת האט ער מקבל שבת געווען נישט געדאווענט מעריב און שפעטער האט זיך אויסגעשטעלט אז ס'איז בכלל נישט געווען ס'איז נאך געווען צו פרי אבער האט אים געפרעגט מי בדלת ווייל איינמאל ער איז שוין געדאווענט איינמאל שוין מקבל שבת געווען אויב אזוי קומט אריין אלע הלכות אויכעט און ואמר ליה אין, ער האט אים געזאגט יא, איך האב מיך אפגעשיידט, איך מאך מער נישט קיין מלאכות, בדילנא, איך האב מיך אפגעשיידט. און ממילא זעסטו, די מינוט וואס א מענטש איז מקבל שבת, ווי למשל דא וואס מיט דעם וואס ער איז למשל מקבל יום כיפור מיט דעם וואס ער זאגט שהחיינו, די מינוט וואס ער איז מקבל יום טוב, אויב אזוי קען ער שוין מער נישט עסן. און מילא לגבי יום כיפור, ווי אזוי זאגסטו מיר אז וואס? איך זאל נעמען א כוס, טרינקען קען איך דיך נישט, ווייל די מינוט וואס ער מאכט שהחיינו פשט איז ער מקבל יום כיפור מילא טאר שוין נישט טרינקען, לברך עליה ולהנחיה, איי אפשר זאל ער מאכן אנדערש, ער זאל מאכן א ברכה, מאכן שהחיינו, מאכן א הגפן ווייל ער האט דא דעם כוס, ולהנחיה אבער ער זאל עס טרינקען, ער זאל עס פשוט לאזן נישט טרינקען, זאגט די גמרא ניין, המברך צריך שיטעום, עס מוז זיין איינער וואס מאכט א ברכה מוז taste ן, ער מוז מוז פרובירן פון דעם, מוז מוז ארייננעמען אביסל, קען נישט סתם לאזן, ליתביה לינוקא. אפשר זאלסטו געבן פאר א קינד, זאגט די גמרא ניין, לית הלכתא כדרב אחא, פסק'נט נישט אזוי ווי רב אחא, פארוואס ווייל דילמא אתי למיסרך, ווייל די קינד וועט זיך אויסלערנען אה זעסט מען טאר טרינקען, דא לעצטע יאר האב איך געהאט צו טרינקען און ער וועט כאפן, דא איז געווען א גדול דא איז געווען א קטן ממילא דאס קען איך אויך נישט טון, אויב אזוי לגבי יום כיפור האב איך א פראבלעם. זאגט די גמרא, מאי הוה עלה, סאו למעשה וואס איז געבליבן? זאג איך יא שהחיינו, אדער זאג איך נישט שהחיינו, ווייל למעשה איך האב דא א פראבלעם, ראש השנה, שבועות, ראש השנה, פסח, סוכות דאס קען איך טאקע פארענטפערן, איך קען זאגן ער קען מאכן טאקע אלע זיבן, ער קען מאכן מיט א כוס, אבער למעשה יום כיפור וועל איך דאך צוקומען צו א פראבלעם ווייל ער קען נישט טרינקען, ער האט נישט קיין מציאות ווי אזוי ער זאל קענען צוקומען צו קענען טרינקען. זאגט די גמרא מאי הוה עלה, למעשה וואס איז געבליבן, זאגט די גמרא שדרוה רבנן, רבנן האבן געשיקט לרב יימר צו רב יימר סבא, זיי האבן געשיקט קמיה דרב חסדא, ער זאל גיין צו רב חסדא במעלי יומא דריש שעתא, ערב ראש השנה זאל ער גיין צו אים און זען ווי אזוי ער פירט זיך. אמרי ליה, זיי האבן געזאגט צו אים, זיל, דו רבי ירמי' זאלסטו גיין, חזי, גיי קוקן, היכי עביד, גיי קוקן היכי עביד עובדא, ווי אזוי ער טוט, און תא אימא לן, קום צוריק און זאג אונז וואס וואס ער טוט, וואס כאילו וואס איז זיין מנהג, ווי אזוי האט ער זיך געפירט, האט ער יא געמאכט שהחיינו ווען עס קומט ראש השנה, אדער ניין האט ער נישט געמאכט שהחיינו. כי חזייה, ווען ער האט ווען רב חסדא האט מען געזען אז רבי ירמי' קומט אן דארטן, זעט זיך אז רבי ירמי' איז נישט געווען איינער וואס האט זיך געדרייט דארטן, האט מען געזאגט, אמר ליה, דלייה לרטיבא רבתא ליה בדוכתיה, א נאסע שטיקל האלץ, אז ער רוקט עס אוועק, פשט איך וויל זיך נישט האבן צו צו נוצן צו פארברענען צו מאכן פייער צו אויפהייצן, נאר פשט איז וויל ער נוצן דעם פלאץ וואס ליגט דארטן, איז געווען אזא expression וואס ער האט אים געזאגט, אז דו ביסט דא קומסטו דיך עפעס צו לערנען, דו ביסט נישט סתם אזוי דא געקומען פאר ברכה, דו ביסט געקומען דא ווייל דו ווילסט עפעס וויסן, ווילסט עפעס לערנען. האט מען צו געזאגט, אייתי ליה כסא דחמרא, ברענגטס מיר א גלאז וויין, קדיש און האט געמאכט קידוש, ואמר זמן, און האט טאקע געמאכט שהחיינו. והלכתא, זאגט די גמרא, וואס איז די הלכה, וויאזוי פסק'נט מען, אומר זמן, מען זאגט זמן בראש השנה ביום כיפור, אז מען זאגט טאקע סיי ראש השנה און סיי יום כיפור זאגט מען שהחיינו, והלכתא, און די הלכה איז אויך זמן אמרו אפילו בשוק, אז מען קען זאגן אפילו שהחיינו אפילו אן א כוס, ממילא קומט אזוי דאס וואס אונז טוען טאקע. ווען עס קומט צו יום כיפור, שטייט מען בית מדרש, מען זאגט אפילו אן א כוס, ווייל מען קען דאך נישט טרינקען, זאגט מען שהחיינו וקיימנו, הגם מען האט נישט קיין כוס, און ממילא זאגט מען והלכתא אז סיי פאר ראש השנה, און סיי פאר יום כיפור, און סיי פאר יעדע יום טוב זאגט מען שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה.